Нәрендергі кіндікарәтшілер бид, істің істәтшілер бид. Бүгін балағының сүрбе әтті күні, бәлие күн, сақа сүрін, сударыстыңдығын күні. Бары бітігер әғарды іті істің болықтың Антон әйге культура бері бәдін өлетін сақалыр. Бүгінгі бәлие күнге сөпті бәхіндерін бігі сақалы саңа кенелер тұстырына кепсет яқпет. Ол күрдік бастықы түхімеғам ғылдыта, Сардана Риворевна Савина, кене продюсера, артикатағы сударсымындай культура онына үскуства институтын ихенен саңа сақа кенетін қайысқатын салаячыта. Үте күнінен. Үте күнінен, Сардана. Бұ саңа тақсары тұрар кене тұхынан бен ханағын, бен көрігін, бұл кейіне продюсері болағын, бұл легенда вечных снегов дейін. Қар күйарына мұқтыру дейін сұқалы? Сұқалы қар күйарына мұқтыру. Наға шөй атта қабет сұқалы. Сөп, оны бұл қағаңыттан ұстан сағалы атылар, оны бұл режиссера бары білер режиссер бұд, Алексей Романов болар. Бұл проекі бігі кетінші сүрбекке ғылтын ағылау бұд, өрбағайдық сценарий құриямыд, таңамыд деп күндік, бәсі вариаматыр тұқтамыд. Бұлырын кетінші сүрбек сұллаға қолындықтар, онына мұсыстыр үйдерігір мен қаңласқа, онына толы кені келдем декке тиемет ұстығып бұд. Лұқан эстерический проект дегіппін әп, тұғаден болғаны. Білінге кем түхінен болдық, бұлырғы кем түхінен костюмированы, қардақ, ұлып болан қырғаттарда ғады. Мен абыр табылды бұл кейіне дегенде, тұғаден бачаңырлы, премьерлы әрі-әрі бұл болғаны фестивалерге күттәжі бұд. Оның бүгінгі болғаны екі гран-при лақ бұд. Бері болғаны Бішкек кіскі международный кен фестивалден Қырғызстанға бұл бұды. Оның бері отырда ғады Қазан, Қоракқа, Республика Татарстанға мен күйгіл Кіндік әрәтшілер легенда вечных снегов кейіне трейлерін күрін харықайын, бары күстер білбәкіп болу, бағалыста қол болғын. Бұл әрқанында да амағала қотық бар дейлет. Бүйік күз көстеді. Чего так это? Кинде. Топа. А? Так че, а мапа не надо? Кинде не надо. Когда ходим, кинде так так. Тупо рады, дуран. Это как без тебя, Тади? Алыр бе, бұл дем. Алмыр ма? Чу-чу. Ритер-ғыр, ритер-ғыр. Ай! Алыс бірті қайда оттыр, бұл саңа емлеме тақсары тұрыр әбет. Қаған тақсары бұланын ары, жон көрі түгер. Бұлан бұғытының әтеді не ойға тақтақ? Әтті шкенігерден тұрырды, предварительіне көрі өкпет өттің. Бұл өттің бұл сезонға әлбәқ кені тақары тұрыр. Ол үйін тұң саға кенетінің әң әрәтшелер, таптачылар келінің көрін Әті не дәрігі бұл саңа жылғадылы әлбақ сақа кенеті жон көріте өтақсыға, күнді көрәтшілер, сақа бұд, сірігер, жонығар күнді бәліқ болан тақсықтыра. Онтан бұл маппа дейін кейінаға оғылығыр бұд. Бұл әйімне. Кепсір болаққа бұл кейіне Николай Завлович әйінтігі оғылығыр бұд.
история волн тахар булади, ма падин. Бея билер гиполали сисмену Шарманов, беги бастык кине режиссера бут, кине дипломны проегамейте кепсеннен тақыбыта. Теттік кине, сүрбе мүнделлях билеген хлубра, саха фильм каналы керен көрек қағып. Ути бастыга ма апата қасылақа? Түнчі 900 ағуын хетті аллақа бұхылағады. Ай. Кине негенде бәйтін, егер кенеге хлубра улхан маны тоқтек қайвын ұшылы полнометражны кине устопын бағарар өпінен оны көрік бағалақ хаджы бұт. Уғын кеме аспытты болыр, отуттан тағыстыға де қолы бұрыды. Бұл қолыр бағанатын бейді, әдір үтшеттер, әдір көліне кейіне өліеттер, бағанатын тұларым бұд бұл кейінен ұғылу бұд деп бұмар бұл. Конечно, тұқтен олық бейір-бейірге экранизация деркем ұқ, тұғаден по мотивам бұл болын тағысты. Сценарий өттегер болына, білдер сценарист, режиссер Алата бо Алексей Семенович бейте бо өрсілерге бағарбыт баға санатын толыр дағады. Толығын ханға технология кейрен білген атынды көлінің депім барым. Арас компьютерна графикада бар, арас технологияда балығы білген кейін. Олының бартын тұтынды бұд. Оны түн қаманды, сүрін қаманды әді әдір жон болдыға дөлеген кендер. Көрілдері мекадері бар күрдік мені бар. Артына бәтігір. Атақ болына специалистер көрілдерінен, әтелерінен бұ кейіне олық жең сақылды нақтелдер. Тоғдан хақатылынан хақа тоғығар болдыға де. Хориячысын айнытынан оны осын хақа мандық майғытта философияты көстер бұ кейінаға. Сүрін идеяйтаден болдығына саға кейті қайдақ тапталы ұлынарын, тапталы кестелінгін тұғынан. Семеддік, қайдары тұғығыстықты болдыры, қайдақа қалыр мандық тапталы ұлыналарын, оны қайдақ тапталы құлыбыры. Түбе бәлері қолы көддірілдерін тұғынан болдыға де. Опсынан таптал тұғынан. Таптал тұғынан, ағын тұғынан. Интересный бай проект хен ивун тоғдан көрбүт жон барыта тон жыңар олықта тоқты устуг опа сюжет тахтилер да олды болар хадара на эпичный дегендер кинде кондакторны олар бір стоймандык историяны хадара хақлар хедия киен капси гиттенне халура кыргыз көрөчүлөр келендер бияга хоган мактайны неден эптер атан дустаттын уна усунан ха айылгата керете маны кадрга көңгөн көстүлөр халур ба атын сугурунга индойдуларга Тебе корерга, где? Ага, ураты. Ураты олох болар. Он это на сюрин ролларга, беги бильдер тесты бут он явтер. Федот Львов, Гаврил Менкерев, Иван Константинов, меню дюркин ханда, кип бетен кине он явтул. Он на эдер артис театралом харты Алиса Ларионова. Маппаролу. Маппаролу бот атн линия, де секреты кесебеп, мы спойлер дава курдук, керохот. Она Чтобы это когда для дня вон тандемом ходили, тердюн. Сюрено ролларга тердюн он не был тергиндер. Ангартистер баллар. Ангартистер. Он на если кедр артистер баллар, то он курил хотел, где эпизодически кирен тахаллар. Меня на вратан кас подтавлу курдук, локациялар бутигин, костюмнер бутин. Он на бир сюрен интересен мне менден тох пар. Параллельно тох тен кирер. Атн таптал историята кире. Ол бле Лариса Ларионова онюр историята. Кине бона килуктин аттах персонаж бяде боллан хаха ботах кин эбен кыха. Эбен эдер кыхын сүктен идди бараллар дядилер. Ол эбен кыхын обрыхын аянта харбытыр боллана бле костюмин инон орахын ор ырахатарда барад. Олда болар бия халус астыктык. Оно чу гэдик эксперттык мүліс бүттері консультанлар. Суфуттан, гипы мүністан. Костюмердер. Хо костюмер. Ушон эддер этнографтар. Хайдақ болын хәбей сүктер кыз, әбән күйін сүктер таңы хадин оны олық бастаңғатын бәйбет маңды таңын тағыр бұд деген бәлемінен дейбі күрдік. Оны әбән тылы хиллер. Оның бұны бұ кейінаға басты күтін әбән тылынан олар маңды сыныңлар балдар деп құн барым. Әмеме интересіне қайыс қаны әметел бұ күт. Онтын бұ продюсер боларым бұ хетінен үбе, қарчыта, оны бұ Құрыда болылар қатшы бір біттері, үйкі түгінші сөйбек қылағыды, үйбі бір жылағыды. Үйін өр қаян тағысты. Үйін өн өн саға фильм күйі болады өн өтімі. Үйбі қатшыда өн күйі өлеттері, техниката өлелен өндік ұстанда әр бұлды. Үрғаттар барылық, үйін шағасы кейін айды, үрғатта ба бұлды. Это были фестивали, на Нартаха Холобра, когда ходят Хенгари Бар, Куилер Дебаллер, и сюда они были трохтер фестивали, где они были тоже
бүгүн холобро шүрбеттис, бу бүгүн балаган шүрбеттик күнүгер, бу бибраанип бутун күнүгер дехи бадар курдук. Тирана денерак курак Албанияга бүгүн көстөктөк европейская премьера, улхан фестивалга, улунда кийин конкурска кытта бүкине. Бадак бодолду болотун. Эреллек бодотун көрөчүлү хеңериктер эден. Европейский зритель деп күндүк. Сардана Риворевна бу саха элбек кинетин. Элбек саха кинетин. Бу кеңеге ката харачлардан бир дестер болгон, мастаклары болгон, жетектен сиз патын болу. Антон, колбор бу кандай фестивалдерге беги саха кинетин сен эреллери, аны бу кайдакталганы бу фестивалдерге итерген. Одан андай дүрдүн фестивалдары элбек жиңер. Улду болдур фестивал истеринен эми мындык аксылдар балдар, колбор үрдүк тамнак фестивалдар, антон Б класс деп күндүк. Үрдүк тамнак атын тохтин бар. А класс фестивалдын аттылар. Ол билден Тураканны, Берлин, Венеция, деп күндүк Сандын сын деп күндүк фестивал. Ол күндүк ол фестивалдар кага кинде бит еже бута. Истебеки полоты Берлинге кытта жуп беге катырылат. Ну бар это он то на кинеки мы хлопы роман так профильный фестиваль дар бала хлоп дебютандер кинера или жанр во инди буду сама салачилер ханга хлоп он ну кинеме бар тарах салдар он на трет тухти хай географический рах салдар хлоп рахас ге региона и бир билдер хлоп фестиваль булар бар булах тахтин Азия хлоп расширен фестиваль Пусанский дир кимера Корея кимера Токио дин хеб вот мне когда хлоп на Пусан он на Гонконг блин хамер билдер фестиваль дар да Европа дир булла хатон ол Берлин Ганна, Венеция, и сюрен фестивалер. Америка дир була хота Санденс индиви курдук онду карасылдыр. Анан булан хакинете механа бартын кайдакаларынын арас билер кыттар. Билген устуктар баалдар тоодентин бе биршинетинде. Россия хинен хем би бар болуп хыптынан би хине хлобра Россия кинете денер харахсалар акасын келетчи онду ми бар. Тун кенник курдук мына Кратохол кутенер кондуктор баратан, кенике тен искусство, а то искусство было, джо политика, анджингер, на алхан на чуга хаба холоротан, кене гата харбу хитан костюх тахтяны мы холобра. Уле хин хака кине та холор кылдар бола химир кытых тахтяны мы, он думан да бетер холобра ман запретен турор бака. Холор бу италдир кине лерген кайдах талаганы он на бу продюсер дарга режиссер дарга. Бихис питигар элбек кинет ахар болла хылай көрдө хотун арас кимерчиске да хайс халак кинет баалдар авторске да баалдар тун фестивалдар көк сүрүн хлор интерес авторске кине болор ханга автор ханга көрүүнү көрдүлөр кинет бул кинет тун авторске кине өксүн успехта болачы анан буллан тун мен хлор бам обычно тун токти кайб фокус группанын да көрөмүт хлор хага хагар да бетне шуй буланым деп хлорын тохи бир кинет буламанны кыттын онну кыттын инде хлор шибейин бере чыктым деп ылса блок кына бам хлор ылса мен Хуруян кирам баран деп күндүк. Анан этеме токтук болду технологиялар да ами фестивалга кыттаган. Анан мына көрөнлөрүңгө билер булган бахандык фестивалга урдук бассын хабинин. Жана мен булар биле кынады. Булар да бул кинени хаалы бутер хар куярны мактара мен бир бастыгы премьера Бишкекке болгади. Бишкекке тахана бир кадар кыргыз кине көрөчүлөрү кыргыз кинелеттери онусунан тейге бир ачууга системин Ордуклынықтар демен оған аттан бар бұдым. Гран-при лық бұттен ғанам оға да жыңыр. Бұларды гран-при лам бұды тұнанды кәлік бұдды. Әсі бейді тұн хепкетал бұл бұны бітте мен қая бұдым, іспер бөр бұдым. Тұғынан бастығы фестивал, кәнеке қолы бұрақ, кәнеке кәлін ер фестивалдар кеме роллақ бұлады. Бұл білін хатанларынан Европа көстіп бұд, онтан че бағар Америкада дедікке яқты, яғы жаңы бұкен. Осыны кейінер тағысты дағаны бір хылы егер мен абыр арас фестивалдарынан тұн, форумдарынан күттіқ тақтығаны бұл. Кейінер тұн, онны хылын ұғылдар бұл, әлбәк ек өрдің сен әрдің. Бірі дегер болла, де? Премьерен ненен, ұғылдар бен, прокатын ненен деп күндік. Олды олардың параллельны прокаты мет ағыра қайып бен. Құлдар бейі прокапыды жоу болты, хәттін негі бланынан тұрар де. Жанан ұға үр қаяба күрдік деп, кәтәхіндер бі күрдік. Әй, бәлірі мәтті ұслобия лақтыр, құлабыра бұл фестивалдар. Фестивалдар, онны кеме барды. Улхан фестивалдар, улық мировой премьераны көрдүлдер. Ханны да улық көстіп атақ кейінен болуқ тақтен. Әбетер территориалына құлы премьераны көрдүлдер. Европейскай дұу, азиатскай дұу, деп, онны кеме бар. Бәті ме технологияларда, бәті ме барабыларда құла ол әйге. Дейліні индустриалына әйге. Ото бұл кейіне не көрдік біна қар күйарыны мақтыра дейді. Бәті ме тұспа істейлі құрдық. Аха, үші ба істейлі құрдық. Оператор, постановщик Иван, Петр Ивановтен әдір оператор постановщик ол. Ол бұта негеден айталы күтті екен, білі әбіттірі. Екен саха фильм оператордары.
Онан қадара стилистический еще бадық табылды көрдік мәна бұра. Туға ген бәке табылды бұтте. Туға коррекция та дем олар. Света коррекция та. Света коррекция та. Петр Хеки оңыр бұты. Әдір чәт өлелері үшой бағайды. Кенер хембер атын көрілік бұлақтыр. Адын кейін ауыл апы жүрдің боланыр. Адыр атын ғоздық. Тағаралыр. Сардан Риворьевнатын етеққа бұл бұғатшы артикатағы культурын оның искусство институтының хейінен бәйін бұл кейіне қайысқатын таланған өлелер боланды. Кадырдары еті әңеме бәйін ұроллақты. Кей бартытын оғарыты бұл үйнені қолыры сұға кейін әтті тақсарығар бұл еге қайдық кейін ұстағады бәйіғат кейін ұшқолағады оғар әріден. Онлық қолдықсы. Қанғырдық кен ұшқолы ғу, онды кейіне барын, жек-жек-жек-жекті көйден құрдық. Онлық үміттін, олған аттынар бол бұқат, осынан онлық қадар әді біл бар құрдық, қалғынғы да бар құрдық. Кейі ғаяқ кейіне сүрін үрдін бары біліне қайын хайынна, тұн арас құлары бұлан ембе ғоты бапы бүлеон тұтағына Ол бағасы тұшыны білдер. Олығын болынтын, ол ханаттан, оның осына хакенеті үрі бар болуын ден ханаттан. Некі қайысқаны бұлырың аттан, екетінші шүрбі үс сылдақтан Атыжыска институт еңінен ағылына. Оның оны бастықына бор бұт, бір ғылы бөрінен бітерін ұжы үшкенен ұғылылар, тәттікенелер. Оның білін екі сыл бұтығар мені бор оңырды бұт. Мені бі оға кетді, оның программ емері мен анықпынан Второго состава или точно было как-то охлор уже были бы как-то кино производство боларин. Он набирает кичало охлор режиссер до болога, оператор до болот курьер. Хлопра артистер баллар где? Агикига. Ага баллар. Артистер баллар. Потом бар школа. Режиссер. Режиссер театр где бар это, то блин этнокультурного центра где бар. Хакаенен, он до болар артист туга школа то бар это. Андрей Савиш, Илья Халан, Арибут туга, он круг бар это. Білігін бұны да кейінәй кеті ағылына. Мен абыртын, оның бұлықтақ құрдық тағаны. Құлары дікті бағайды. Хакенді бар, ота өйіраға хакенетін. Құлы колледж үшінен аудио-визуальных технологиядан бар әді. Тоқ қайсыға. Құлары зуыққы, оның операторскай тоқа жылай өрділдерді. Оның бігі білігін артический институт үшінен кинопроизводство осынан хағылыныяттан бүті өғадылы қайдық ұңғылдан тағарын оны өрді бүті. Ачытына бұл студиян бітірергер үйдеді қайдық ұрынлары? Отан тухтен руководство студии киноден болуға. Оның құрдың аттақ болды, білі бәті маңдық драматистардақ болы, атақ болына кейініне осынан қайдық оңғырын тағарырғы. Білер специалист болындық кір. Білеген құлғырды кейіне кетері арас терминлер бағылыр, құлы ұмықты оны филмейкинг енден бар, ұқырдық құлғыры. Филмейкинг енді алаты болын ән бастаңғыттың, идеяттың, сценарийтің тағылан бұл тағырғы қадылы қадылы процесс болырын білікті ақын ене ақы құқынетінде. Оның қырқырлан бартыр бөрте біт, преподавателер бұл пона бәбіт, кейіне біт әйгетін үлеттірі. Любов Борисова ағар, Алексей Семенов Шарманов ағар, Иван Семенов ағар. Бұл үші Санкт-Петербург бітер бүк күз кәлі, оператор-постановщик күз Виктория Ткачова ден кәлі үлігендері. Сонан дүкін ғылайы тұн әлбәне еқтірі жәді бұл преподавателер. Кейіне қамандыты? Тұнан специалист әлбіға. Ол тағынан ол үйірі тәхінер бұл бақы ұлғылыра кейінен бігі арас проекттерің ғыры бұд, әме үйірі құтытынен повышение квалификации, доп. Образование деп күрдің. Ол күрдің күхіңі хасқы кеніш қолың ғыр бұд ұлғылыра. Сценарны лабораторияң ғыр бұд, сценарий үйірі тәхінгі оны документальны кейін қады ұстарғы үйірі тәхін бұл бұд, қылғас кәмінгі. Специалистері Москваттан, Санкт-Петербургт Надыла қол үстен дірегіне біт, құлығыр атын специалисті кілін бейгежі үтчіптің құлығыры өрдің ағылыр бұлдады. Оны ғылайы болу демен қадыр өндік бағарамын тұғы ден. Кейіне ме тұқ бұлады. Кейіне білін осынан наға технология көң қалды, технологическай тұқ. Ұлыр өтір бұл бар технология. Оны құлығыры қапса, оны тенге хайдың ер күрдікке Специалистер бар болалыра, кадр әлбейрі. Кейіне біт сәйдетігер. Өсі дағыны саңа оғылар кәлі тұрдыңдар. Өсі дағыны специалисті, таланына оғылар бар болдың. От бұл, бағала жон түхәлбе қабеті? Конкурс тақ бұд, дәғыла айтын Әнек өбіленеді ғастаданы бір месті ғалбәқ конкурс болыр. Оны білінге дәхіне құлы бұрады әгейін балларын көрілерді. Мұйық ең әлбәқ оғы құлы бұрады
Тугой дәвәт әбет әгеттен хлоры научы талантаханан на математик на основной болан эшчә биен литератураны әбет истории на общественном тұрықтахан гуманитарные наукалары. Оден болан творческая гаға именно эти предметы балларым көрілдір. Оны біле әлбеха оғыр литератураны талбат ұрғаталар бұғылақ. Но олды болдырты бейхандар оны әчуатан тұрымыд творческая экзаменден келдері біт. Би бал хомеоларын күрдік. Бәйлері келен тұттаралды. Білінде Тохтем бар булла дитен. Дебил бар хоконлар баалар бир звани хинин тутурса булла хонун нукеми тохтар баалар дин. Одина тун ким кина кирин баала хок бар буллан эдиттен тун литературун таланин билемне нин над он курдук. Литература дин основа булла дин хулрен. Экс биленген сюжет хадда хулларын аха. Кина олус тенеме эдибиллях ол он курду билилер. Себеп антан бу кар куяр намахтара кине сатиниге сурахтаниге күндүгөрөчүлөр бары баран көрүйөгүн сергиягын онна бу эсте аяр белекка сидихилери багарабыт эстегана кең эгеге такса турдун сидихилене турдун күндүгөрөчүлөр беги билген токтобулга барабыт антан көрсөк бүт антан экис түйүмөк бүт ылдыттара бу саңа боло турар чума кенеттен продюсер Яна Багажаева бар болуға. Бұқа бағасты бейгені кетірі берге болуң, бейге ватсап номер бітер хүрюін 6914-279-42-612 бейгенінен берге болуң. Күнді көрәтшілер бейге саңа тақсары тұрар, сақалы кенелер тұстарынан кепсетелері бұд, екіс түхімеғым өлдетті Яна Багажаева. Болы тұрар жұма кені. Пиар продюсера Әлбәқ Саха кенетін сырдатыға үлеліғі ғалдар журналистарттан беддестері болар. Үтекіннен. Бұл кенебіт қайдақ паратурары, жон ұлыңызда қайдағы бұтығынан бастығы әйді білілер, ханалар қайдақтары. Отын, мен көрір бінен бұл авторска кене болдығы дей. Енегінен коммерческая хух авторская кинага олус шойдик баран ерден ханалыбын онуттан беги бу бастыкы өрөбүлөргө келер бит кине келер бит кассавай кулубра хомура даганы көрдүрөр тоголур онуттан механа бар өрөбүлөргө жон эрге мехалгы барын көрөден эренебин кахыз жылатан 19 балагына 19 күнөттөн таксы бута ди недели неделеттен ордук Ордук болла, тон хайкес недерде болар. Антон, этен хара рэп болақына бу беге белилях режиссер бут, Дмитрий Давыдов. Бастыкы бу пугалы кенете ағы... Үрдік награданы ғылам тұрар. Амай үрдік. Россия аңдай дұтағы кені фестивальга. Антон, бу кене тоқсус улахан полнометражный день учили тека, толору он блики не таболар. Он оттон мин премьера тага кюну олус юре холобра бе сына либун. Тогда тека урут кини кинелергер кини хала толору болбат эбит эте. Мин юс кини тегер булеле хеджабун. Бухрыга боллагна кас биди кини театрга кини сала тегер тобус толору көрөчүк келбите кини юрдер. Олус берт кинди көрөчүлөр кепсетіне салғық бұд, онтан білеген трейлері көрін харығын. Үйілі олырыр, ұлатынырыр, олық олыр, онына ағалар ұстық сығандыра. Бүті тұлы атлатық бұтын олғаштыр көріп көрі. Режиссер Дмитрий Давыдов. Ем оны бірәнер бүдім болыр. Чума саңа кенеді. Кенеге тағанда мұбар көтік тұры бұл тағын бұл. Балаған ең 19 күніттен Саха Серен бары кенетеатрдаргар. Бір ақыда болуын батықты кенеге. Еркейіне еркейі күнді ете қынады. Әппеттәрі дағағар. Күтігімі өйне. Чума бүтігіні мөлтіқ күрдік ұлынымы. Алу сен тірейіне. Айымне мүгірдіқ біне, оны бұл нұчылы тақа чөріні белайды. Отын, әте анам менен режиссер кенетін үрін қара өңінен тердергіна оңыр бұд. Оты беті тірінен амма кәрі айылқата кейіне көрөтшіні арал жыппатын ден. Сәп. Антон, мен бұл араз бұл социалық әдемелерге сұрыулары көрі бүн. Сұты бапа бұпростары бері әтшілер, көрі әтшілер бағыты бағылар. Бұл тұғы құғағаны
Кордорорий. А то не только кине, бастаки кине это костер на ветру ден, китинчо он алтага да гастете ду, он то налагалан мне, он короче бы гитан бем хидживитым, он то налагалан хлора бо сахаджанон багардар дих курдук, кухан уртер битин кордорор кинелер тахарар ден сорохжан эмия айманар, он у меня дюбин, олганам баран тох булади, кине режиссер бете этернен кине тер, бо мин чолан ханнекера омука ханнекера дойдуга болар турар бүгүнү байгыны көрдөрөбүн болбак керек бу мен андай дуга кей махабардыгар сыгынак колбура устук калгалары бем кинелеримден көрдөрөбүн онна тугар терде хатыбын көрөтчү берден этер ол курдук чолан бу кинетигер кини күз өттүнөн өттөйү токтагыны үтүйөгө терди бетин көрдөр хатыр оны бу серебин бу ага онна огосыгын отон ага бу отон эти Ура туркатан холорак беги нуче классика вот игар да баре те обсынан ага бу теманы мене тон кетого хатабат тере бу хакали чару туркер ланкер дахпне арай Гаврил Колесов били беги атер бут олон кого пут ойк суп пут артис пут кескилден кепсене хате барен ого хаджан ах пут полух тахан ол кепсене дюан келебин он атын индик устук сыты индик эти кахалга тур бут аймитын тогрой беркит бете Онан отон инни корсуннук онна кайдах те хабибете отон аптар быгытнан усуран аймне боллага ди буханда кере олоққа болбут белтеттен болбак кере биле комуллу бут обрстан кинеден отон усуран аймне кахан барырнук болор онтон кемере өргенен ду хаян ду тариттарар боллагана бу аттон худу гүннүк аптар табат аймбыт дияныбын мен аннук отон Дмитрий Давыдов бета аятчы болады, оны бұл авторский үлеті болады. Оны жон күлігер тахарыр, мен маны көрілеқпен, маны каналақпын, бұл пұрғытыр ұрықпын барабын ден. Оны көрөтчі көрір, оны бета сыналыр болады. Оны бері тағылан етер, мен көңілі өтті тұқтен. Опсының бүйі опсасты бұтығар келінге кемген аға білі позитивный болу ден. Аға тұқтен көбі, бар түттен Қайыр дейік қой бітті. Кейіққа сыңғыланар дедік біне арасықты ғыспатын болу. Ол аты беге құлғыры бұл олық бұтығар бар үрін қара үріт әлбәқ болуға дей. Олық барды ғырды кәрі үріттен тұрпат. Оны болуғана беге қаддақ бұл кейі толқы дұр жоғырдақ, кейі болан барам бұл толқы дұ соқ бұты ден. Мен ғана бірінік бұл Кота хатан нар үйрі көті әбетер барды чүгей дейін жарбыт әме бір түттен ғылалақ, онына халғымтылақ, онына ғымия күрдік болын әме хөп, жан ұнтон біле қайдақ тек қойбей. Бұ маны аттаран тәңе олығы қайдақ барының ұлыны көрімін ғына бар, бұ мұндыр болу, беліте болу. Әме ұнық. Ұнық болыр қолы бір бұ оғығы қыстық сүген көстер күрдік кейнеге, оны бұл социалық қалғалар. Отын ити барда бар, онна аңырдас терапит онна оғыры сығыныгар болбаққа мен ғана бар бұ құлбір кейнебіт слогана да бұ үтіуіні ән мөлтоқ бұғы күрдік ұлынама ден. Мен ғана бар қая бағарар олық айгетігер сығыннақ дейіні бүнде. Үскөтін үтіу кейін қолқу кейіні ардығар білі ағары сымнағы ғырғатан дейққа дұу, қаян дұу, жон үрдігер ғандығар үттан барайлары әме бар түген. Сәп аты бұл сұрдата әтчі үлетті сүріне тұғығын ұқтағай. Бұл сұрына ұстар әме көріндер интерегі әқтірі? Отын, мен сұрғым ден бұл көріетчіге жоңы әргеға бұл кейіне болу тұрарын, онына кейінеған тіреге тарды ден болар болуға де бұл қануны кейінік тарғатар органдарынығы, ол күрді қағыттар, сайттар, телебедене, радио, оны датын қолыбыра каналының социалы сетемдерінен әме. Онытын мен сұрғым ден ол, онына мен ғана бар ұттын. Хин жон әрге білген, хөбілер, оны хөбілебет, екі үрікке арағыстылар дағыны жон әрге бүкейіне болу тұрарын білен олар олар. Антон режиссер бәйті қайда қаналағы бұл премьера кәнеттен тұғы көрін? Антон, мен бұл өтебін де өз кейінаға кенек төлі әлі әджі, оның отын бәйім кәтен көрдіқпіні кейіне олыс қолқу.
Олох кытты спат, олох кытты спат, ардыгарты арас чын бар болдар, дюлі лэхэргер. Иян кэрден кирен білі ән манныкын, манныкын ден тугуданы ебат, кен олох толору олочу эйхэ тагаян баран олорор. Онын оттон, эти бирі түттен олыс шуэй бейхэ холобра бэкина олі лэхэржанго. Бейбіт көрі бінден, эмі оттон аяр үлі лэхчын болақ бітті. Онын Разанна Зыкова ден ырыгыт бүгітнан кенені білелер. Бейкенлігін икке яған эрыттон бу кенені. Жонго хергегат ердеге үлелеге аджабыт. Алыс берд. Бу, мен хана бар бу Дмитрий Давыдов кинелері. Бәмі ме кинесі күрәйчіде болабын. Аха, онны бу. Зүбе Агимцев кинелергер. Арысы ер режиссерын кинелергер. Майгын атабын, оннык тыйнақтар, оннык стиль, оннык стилі тұтуғар. Оттан? Оттан бу. Фестивальларға дей? Раз дойдыларға. Қырыныса тағығар дағаны Италия, Германия фестивалерға көйі бағыты, сетігі бағыты кәлілді. Бұты ғынан? Атын, әті тас дойдыларға, онына Россия біден көріттіргер фестивалерға бұ кенені тарғатығынан, көрдіруінен. Бігігеттен ұрқыта бір дойдылағы бұт Анатолий Сергеевтен бұ кені продюсері жарқтанар, кені кенологистика ден бәті кені кампаниялағы. Онатын келінгі кәмінгі кені бұл сүрдіғағын бәйтін бір дүйділақтырын дейін әтті әтек қоғап болаға дейін қағаһәреттен түріттіғ ол. Сүрдіғағын өйір онына көмілігір дейін мен ғыналы бұн. Онатын әті бары маңық арас қайсықынан үлелейбіт бір қаманда болан, бейі маңына сақаһәрігер бұл ғырдаты көлілі қартығына кәнігер түлдер үліхеттерден кеміне ақ үліләсіттілер? Отын бігігі бір тарбаққа баттанар әметтен таланнақ артыстар бұдыттан бірдістірі бұ Георгий Бессонов бұ кейнаға ұғылынна, оны олыс бәйтігер хонын дек қады хөпті ампулаға ұғылынна дей, кені кейін қолқы көгістіяқ бұ аға ұролын оңнаты. Оныттан бұ Евгений Николаевтен әме икес аға ұролын оңнабыт. Бұ аммаға ме өркемге Народный театр көлілі әбет, олыс жоғырдақ, оттан ме бір кескерлік артыс болар. Артыс ірі бол бұқа кені бұ кеға ден қылғас білі кейнеті, кейнетін өссі кенгетін толыру кейні орын білген ондықыта өтіркемге әйіл болар асқыта, прокатқа тақсықтақ сықтақ. Онын болғаны кені бұ дегіттер ме бәріттінен жоғырдақ кейі болар болаға де. Онына бұ кейнаға орол кенеға бәйті кәпсерінен атын артыз дегенен оңнықтаға бітір әрі. Бұ кейне ғулуын бір көнедінде ол артыз тәқайдар атаммат табылып болан қалбыт ұғылары кейі әкелім оңнықтан бұрын де жәнеген оңнығын. Дебіттір үйі, оны кейне бұ бір түйін ұстата оролын обырағын қайда қарерін тұққыдан барын олыс бәкке табылдан оңнығыта ден көрібін. Ота саңа ат күрдік, аға, аны бәғат көрәтші ғыналыға кені оңнютын. Қайдаға бітеден кені бола жегінен манна бұ режиссерға, актердары күтті үліға көмілі өтші бұғытын әме үлелеспіт. Бастатан тұран, оны бұ оғылыр әтер болаққа, бұ олыс әме бігігі жоғырдақ оғылыр бұт үтчаттар. Бұ Эрхан Слепсовтен кіталықтақ, Михаил Лукачевский кіталықтақ қырдығыларғар оңнабыт ұбай оролын. Оғы білі сүрін жарой ұбайын ролын аңнауы ұтчат болар. Кені білігін әме атын кені ұстытығар ғыджар, қандыңын әппәппін, олғынан бұл ғатар көрек құт. Онда бұл Радмир Романовтен бәйтін ролын олыс үшөйдік әріпіт әме ұсколы ғоты. Амма абаға ұсколатын ғоты. Әдәркен оға оның үсі дағыны бігі олаттар бұт аттыра аттыны ден мен ханығын. Оның бәйлері бұл кейіне кетігер бәйлерін қолануқтыра. Оны Эрхан Истербинен культура оның искусства. Бұл оның кейірін студент болан жа көрінен әрір. Оны аспыққа премьераға наға чөйді көрбітімден кені бірге өрінер оғылыра. Ол бұға жатуғанен маңы келілері. Оларын өйәрі көрін бәйлерін ханаларын әттілер. Үші өй байдық. Бұл әме бәйлер артыс болыр жанлар болаға дей. Тірегіне еңдік түм сүләқ байылары біт. Бұл Эрханы номыны көрібіне бұл артыс боларға олық бағата бар. Бар. Онына кені олыс шөй төріппіттердің, төріппіттірі ме кеніне үрдіған бұ жарғын үйділілер, үйілілер. Ете ме олыс ұлаған солтылақ бұ жекергенгер еген үйілілері ән ідаларғын. Оны бұ үйінер көлінаға, кейінаға интерехі тардығыға, бұ ғылыр бұ тұттан хамай. Тұқ болалар болады, сердет болалар болады. Оның кені тұққа ме өп, тұғы дедіққа оғы ғоттан көрін өрінер, оның әтін бәлірі әме әтелерінен бұ кені үрдіғын кені тұл күйдатар.
Онна болла ана бен чугас чоңор сыгынын биле тураттан көрүнергер, онна сыгын калтыгын көндөрнергер. Ото бу механа бар терпиттерге бараларгер да тохалак боло эннегенан бу оборго оларгутун кытта баран көрөк котун хеп. Онотон кепсети тахаран, ырытыган, колора биже керген бидер хайдагы, тоо төмө көрүт барын дененник колора ырытыган, кеги бебетин оготун кытта өйдөргер, чугас болоргер механа бар үрдөгө чөйтөрөт, бикинени көрдөхөт нендеген бу. Алыс үчүгэ. Наха чүгэ дигеттин. Антон Тох, канна аммагалунна ди? Аммагалу та. Ага, она тэхэгэ минэн бол тагастай, тэхэ дургэнэг тагастай. Ото бы 200 сылла ото ухуллу бут кина, хин балачча өр онгуллан ситэн хотон бу бэйлэра тагастага ди. Он обсынын Дмитрий бэйтэ этэрнэн кине бастатан туран сценарийн өр багай хуриябын дир, онна чочуябын дэн этэр. Оны сэ кэхэбит кинэгэ хуриян ондугатын тахарары мия онгстог эджар. Онтан бу кини элбек оголох ылагаты боларын быхытнан бу арас көтөгөр проблемалары бетин долгутар калгаларын кини арас көтөтүн көрөтчүгө терди хатыр деп мен ханалыбын. Ди аяр кеген нукти. Аннук. Аха. Деп анда бу тоқ буланнагы ники өттүгөр. Тон буланнары улус элбек бу амма продакшн ден белдира хүрдөгү чүгөй Олох телегретчүлэли олорор тел-телэхтэр, ама олоттарамустан маны Степан Бурнашов, бо Евгений Николаев, ол Дмитрий Давыдов, онна бэлэрэ маннык анал круг оғуллар артыстардахтар дэх, олор ол Народ театрын артыстары болуын, кинялэргэ оғуллар бэлэрэн артыстары болуын. Мин ха сёгобын мақтайабын, онна кинар бу аңардас улустан олоронарынар кинар Россия тахамыгар олоттар вэлэлэй олор. Эннегэнан бу тибэргэ Осториостан сагалаабыттар дэ, он тугайдарын ото тихагар тэрдэхтар дэханыбын, онна бу Россия бары көрөчтүгэр ол кинэ тахсыға. Бу отын жегерген сылыгар? Сүрдәк үшігей айымилар тағыстылар, олардың бидестері дәуетінен аты қойып болады. Жекерген бапростарын. Оның жекерген арас білік ғалғалақ өріттері көтігілер, онына хамы бірді ұмнан әппәк көлір өбінді. Мұнна ие жақтар оруылы қолы бұра. Бұ кейнаға бір дағаны оның кәрі аңар көсті бәт. Ол ата бұ кейнаға өскөтін ие, әжей, балыз, күз жақтар хоқ болағаны бұ әйге жадаян да опсайынан қайдақ құрдық тұтақсыярын көрек қойыптен әдекпін бары. Әлбәрін қалыр, олық әлбәрін? Олық әлбәрін қалыр, оның елергетін, әжейдергетін, кергеттергетін бұғава халысыда кенлер қайдақ құрдық күнділерін, қайдақ құрдық ехалық құтын дерін исқоғанылларын, кергетелерін өдергетігер көмілі өдейіні бұ. Наха шүгейді кеттін. Оныттан тұғық дене текпін бағарапын. Фестивалерге бұ продвиженені бұ кен әйге атахарыны тұқтен бұ қағыңыдылы барығы өсті фестивалерге күтті. Өсті дағыны күттіқтақ бұ фестиваліне кене болуға де. Фестиваліне кене ден әтек көп олғынан баран бігі өпсайынан сақа көрөтчүді мегана бар. Олыс бәйті кеңнік дереңнік құрдан толқы дұр кені жоғырдақ. Онына бәйтін ханатын үшуі байтық әтер хөбіләбітті болағына, хөбіләбітіқті болағына. Олата мандық тоңғой онына ұрақтан кені кетен көрөтші күрдік бол батақ бігі көрөтші біт. Ұратыта онына. Қолы бұра, әті мен хана бар олыс үшуі дейханығын. Бұ аяр тұтар жоңға режиссердарға дағаны бұ көрөтшіттен нұчылытық абратна есіпәс көрөтші ханатын әтері кенерге туғалақ мен хана бар. Қайдақ та болуын қолы бұра. Үшуей да дейтінер, құған да дейтінер, инне кенер қолы бұра істеннер. Бұ жон әрген ұрот тұққан адыярын, түгін тірігергерін өйдіңлер. Алыс үшігей, яны бүгін келенген бұ чума кине тұғынан кепсі әбеккер, сырдап бүккер, мақтана бұд. Өсі дағыны бұ кине артыға арылы тұрдын, айыр бөлік өсі дағыны кынаттынан өсі әлбеғі айы тұта сырыттынлар. Аға, оны әйіқа ме, бәғартус бәғар ме, бұ сұға кейнетігер бәйін қылаққын келлер сәргер ме мақтына бұн, өсі дағаны айыр үліғар сетейлері бағара бұн. Дүгір әтшілер, бігі білеген күлгас тұқты бұлға барық бұд, ол көнеттен көрсіқ бұд. Күндігі әтшілер, бұ хатору кемінен алтынне өй 17 күніттен бәйіқа бігі көрі бүдігер ме, сұға кейнесіріқтен әрі тұрар.
Анан мен бо айер белгангардым. Ал курдук триумф кине режиссерун Михаил Качевская, онна кинага сүрүн ролу ойнотчу актыгы Гавриил Минкярова. Итекинен даттар. Мараба. Сеп киневи таксара турар. Мен бо ким даганы ылалыгына билерди кабатардан никете хардым дияккэ. Седаны гырыкта, седаны кепсидиактыра боллага ди. Антон, бу триумф деген кине таксыктах, күндүк эрчилер бары билерге болу, социалистимдерге хүрдеген тарганына. Анан бастан трейлери көрөр бүттү. Бастан трейлери. Кон болгон. Эта система, Саша, твоя главная ошибка заключается в том, что ты хочешь ее нарушить. Прикидка переносится. Возмутительное судейское решение, и оба спортсмена получают дисквалификацию. Паша, мы проигрываем. Петрович, как ты работаешь? Тренируешь детей в таких условиях? Нет нормальных матов, и зал такой маленький. Нормальные условия. Мы не жалуемся. Кеги, бага анатын, кем да будь жавады. Анан кытаттой. Хетис. Крану, атырбы тренер көрсөңөр. Ким чемпион мен таары. Устага жаңгыт. Кегет мертте коттун, көрөңөт кайдырдан түргөн устук приём ортак. Сорон бычыңдарга көрүүдүн баратын тең бүлдүрөн тоңдо кылынады. Бул мара бул жыртыны кыналып атат. Бизлер ишти кылайык. Напомним, что на этой олимпиаде участвуют сразу три якутянина: Роман Дмитриев, Александр Иванов и Павел Пенигин. Небывалое событие для маленького северного народа. Наша кино была, да? Режиссер-то Михаил Танайбекка. Вот его триумф кинене устарге ханандын. Ой, хана хайдах келейха. Урудар да, вот студенты да пына касаллаха бита олар эти, кетинчи бесе бита алталлаха, хеталлаха бита ду. Сам бит бугу вернар так пына дни Якутии бубда. Онна была на Роман Михайлович Дмитриев. Барата, кинилим бы себе пить, но ладно, я эпида. Я лох был куркин, тут накинь сто Канада, бо мандаго сколола гати битьента. Усенан билепин тулю лепить оттан Москва, але манда поехан кайрда. Тран град это, но ладно, поспрества была на карака бонетта, хотя но бей кину выга рубилер голоромут. Кабсетер это бит, а рахане джоннер келем баралдар это, но я билинар ахтан ханан тахалдар это, мин была на биле материал хомио хомио дамди. Он только не ке, чахурия та апус, он тут не будем кентан олдиела тахтан хабта, вот, он тут была на, бу аяхлата, или рахлата ду, был рынет ду, бу триумф олимпийской были спортивной центр спортивной подготовки денте, ол директор Михаил Пухомов, гран, кинонгар бапуту дебтиер были, были хадера есть тяху духер там, я Роман Михайловичка, он тут были хадера тилиндер биде жакып турган. Тача усанан усан тияр ти дехан алаган анаттан ылыстак бетти. Эп атабы тоо бастыга ата атын этеди. Бастан коркин дем бата хата да? Төкөндүк хох. Эндере биле ам бу. Или бастыга ата хох хараз триумф ден ароге ден ата апта. Сценарийгер ким илелесте? Бұны бұланы бұлырын, бұ кенені бұсынан бұлырын ұстуып бұд, сценарийын бұланы бұлырын, хаңа жалттан хағылан деп көрдік. Алексей Амбрусев, младшай,
Алексей Дин Деларомбет, Тюту Еву Хелорен, Левал Лепит, консультант Бога, Камелес Пюте, Бупал Паште, Белереми, Александр Новтами, Сюбеляна Малан. Тебе все это Лухан Левит Лута? Окентен, я был Гамбитан, Халан, Сайна, был Хестопут, Тело. Реместе, Тохалла. А ты так и говорил, Лепит Бухалака. Коротко, Стопу, Чурапчига, День, Нерунгрига, День. Это бак пахедернан, креатям доступут. Лохан уле барбуда яханада. Антон, убилехнет тугер, я бил хантан келлей. То убилехнет тугер, усенан то бреме вот тогда хан бреме упкача хок кемегер. Расхотах пахине достанча, эрегар дубча ханада. То на то бем махтане бите бу бебе бед республика вот илдар ханегар. Биддеки да жо пуче, костюм да бидни кетем бит, кирем бит, шо бада кашен кашетан. Кинеян, когда братан, там, увидим, как читаем календар, ты хотел ты Хем бир кадак мэгэнан, хем бир үп качытнан, карада болар, хем бир көрөллөр. Инустаханынга. Субсидия курдук. Ха, субсидия курдук. Сагылы бутыгар дуу, эбетер, битерер, битерер дуу. Оны бияат кэрдегар күрэхтэрэ хаап болады. Ха, бот. Негэнан, колбура, хин, хага кинэта тоқтоа бақы, хайда турдага. Ага. Дэрэ, Гавриил, гэд кэхэу кэйэн, Павел Пинеген оролынан ятун. Кайдақ талалары? А мен алғас келбедім де. Алғас келбедім проекка. Бұл Мишелын әрді біртілі өткейін аға кете кызылықтар үнкілер кірділдарығар ләпіт, оның бессерді бет. Оның меға көрдіш бөте кене. Көрдіхі бұғынан сәсәрін сетімдерінен, ватсабынан, кастинг боларын туғынан білдеріне тарқатарға көмілі сөрді бөте. Оның аңа білбетім кейін Павел Пинеги, Норман Дмитриев, отчетовых харцкаларын, буманны кенлерге мэгэннэр артыстары, бейтер спортсменнары көрді бүттен. Ону әп, көмөлөхем, дедім, онна мейхоттон орол предлагайда вакында, дедім. Ону әдәддәрі көрді бүттер. Әдәддәрі көрді бүттеді, шөп әдәдім, дем болла, сағар бұд әйппінде. Ондан болла, ол кемгі Алексей Романов маппа кенетер ұхылла жүдім. Он был бутыктага, дим, ровно. Он был бутыктага, Павел Павлович Харс, который мы гнали тюхам барам, он был бутыктага. Павел Пенинга мы гнали апында, я. Я ему рук пятый гитал, кучиктага, дим, мы гнали ревки, мы хотел барлырага, мы гнали, я гнали, я гнали, шахта, хаята. Он там, че, вири мета, дыр, о костюме, та, она, билдиам, дете. Он много аста, мен кине, ухулла, рыттым. Он там, была, она, триумфка, кел, келен, Көхін қайдақ тұнтұрықтағы жаңы енден. Офсан көріп, артыс, атын әдір артығы бұл мағары ғындым ден. Оның алғас керен ғамбудым проекка. Оны ол сиомқа бұйығығыр атан кәлбәкке бінір бая кәлбәкке жүйдім, онтын тиен кәлбедім, онын баттаған мені ғын бұл жылығы ол бұлырғы кемен нүхі жөм бұл. Ну а на рен кирен кальпер, хотя рахатыр гирхам бата карлларан лайтон. Плюс кюшка вар рен кирпер. Алексей Мурошев тони кен ларуллар тонна. Хада, пал палыш бэт не кирен кальли диди. Сой буттар вон онну кирен ал бутым проекка. Это ханал гны бэн бо... Аня, ну не пятнес бэх бэл бэл бэл? Пятнес бэл бэл бэл. Хада олимпийский чемпион, үстегуллах Европа чемпион, он нюр ден улахан пятнес бэл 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 Оно было на, митон, бунди на дане, хакаин интервью лалдерга депитем, оно тон химбир кистер был, потому что ол Алексей Семеновичка ухулла хаджар болам мун график пун хабти бехендер бекабин, хатан жарка хаджвата. Жарка хаджвата, оно. Сипсе пану паради, жарта бку толаттере. Усунан топ, или арты спортсмен оров, или спортсмен арты оров, тяне тяло лайде. Да, что тяже. Икки уга Бо усунал каста воду, то что угодер тапит, а тюрьмская мечта туда угодер тапит. Он тогда нам был грим, он был под конкурсом, он дагин басенде, мы юретен каста да боровалан. Классический. А я на эксперимент нанде буду. Он нато, бо киси лера была историческая киси.
Вожинахты холобра олимпиада хайда кисивитерин королой кизердин хайда кисивитерин. Уйтукчу инкю гурду холох. Икки ебу хайде катлавтара. Блин, мандак ровно двенерера. То хембир ровно хембир был бат ханан. Но блин, майганда так пача хайда раганан. У меня наоборотон. Олда воллар хембир были. Ол физической тугадан еще и болан. Он на тон ухана тыс болан хембир алох. Кайда яхнан им тамин бэм. Яхнан да. Ты мне бэм корлик мы кинули, не? Блин, хэна бухар камо, гараре. Мен артист бухит нам бэм. Ол, жарк, сетэ жарк там мадах пыттам билин кыгыя хану бэн. Ашша, ишу и формат ехпэн хэбэт аджан хлобра. Хлобра, ян бунь нэм ехлобра, эти джулур кина. Джулур кина га. Спортивный. Но, бэлэм нэр, кэмэ хылангара жарк там бутам бэн. Блин, ол, агон келеттен 15 келе бараган, 6-15 келе ачу хэрэн. Физическая форма бэн. Чалок, что это там где-то дебютем. Бума на балдана, около газкем где-то алгастки рангалам, мы он нас параллельно кина ухла, дебют полам мы дорога там мы тага. Сеп. А то аяр беле гасте, кем не хвале стилер оператор, он на бу компьютерная графика гади, хула бра балкан тоур буккут. То ну что там бе, кина была на олимпиада то нен там бла. Бо уж хака уолтера рогидена олимпийский медаль лаханера влади. Оло на хайдах ти битера го сахсертан коркуна сколдна хан. То уж нан блин манник жанра арычатен. Манник историческая дьяка, то событийная дьяка, то основа на реальных событий. Блин манник обычная драма был бы так. То хаосча. А то хаос форма дьяка, бим колобра. Боробалан корр бахлобра. Анда кине хан досту батам, бебере ме хадерем эксперимент курду. Тонно биле барта то хаос. Ол манериале сүргүдөһөн, булыркы чөрүпчөс колтун сүргүдөһөн. Иши булыркы костюмдерин. Ол на кеһөлөт. Үйдөн такай көстүн такай жана отарлар да айдакты була. Бир айта ага. Ол на кеһөлөлөн Тэрэхин билин дэлэ лейжалар. Блин, копия на графике на колбра, Белоруссия, Танден, Москва, Танден, Ханнера, Сюши, Сингапур, Танден, Махакар, Кастана, были мы на студии, Ора, Огайо Роллер, Тимик Тен, это были Гархан Тохтарен. Там мир, лот, я бы хотел делать Кенерачу, Бемир, Тупсарахаты, Тупсарахаты, Бемир, Тупсарахаты, вот, оно было на Тахаме, уступочен, это он Талаха, Монреаль, Корокова, стадиону, Сергей Тен. Ты не бардан когда ходил компьютерная графика была где? Когда я там ухожу, то лохан мне храмаке идем то абуп именно были. Тут мне зеленый фон не было, я комбинировал на чем когда он ранка. Я он утро, че триумф урагай горло биг, на тогда где мы рамы он наступит. Я он блин ул. То имбир, хаки не тигар, мне лохан компьютерная графика лах, или то просто к этому было, бебтери мне были эксперимент курдук. Қандық кенелері көріңген құлыбыра көмеліңіндерден ден ұйдалар, көрәтшілер? О, қандықта кенені көрін. Кемінің кенелері? Омай оқ ең қандықта кенені майынған таппаты өт. Көрі ғада апы да әп. Қандыра кебілді кені әпті бәш бәл. Қандыр бәтін историяты ғарданы, майынғаты ғар, драматургическай форматы ғарданы. Өлін та бәбіт көрі өтінен орды А то эти костюмнеры, докторы ему ларга, когда бартен буллу год талгет декорации тугарин барт. Тон. Бастан туран, тон. Сака кинете были уникальные хаян телед. Мехна бар бу хака херин кораччу тугар одна бу нору тугар хаб. Хака кораччу даре бу кинине корар бу хака кинете хайдер. Кораччу кан ана орбла пучану. Колбара атан областер кеген корбеттер аули анда кине хо. Он тоби яка была кораччулар дахпут, улин кинайдер хэп. Он на хамай жуэйджан, канда бағар устати дахпут, но амбалан чарапчынан хуллах пыч. Де бары ким тух барынан. Былыр гыт аңас болуын, былыр гыт уара аради болуын, уттар ихит кумос болуын. Бары білі кім өлхэн дуғара уласан, каян ча білі маннык. Ким ара бир белақтан дей гудук қолбара. Но он толамыд бихе білі үтігіндер амид диктиби, кантан раме уласан, болан дей гудук. Күште ауыла бұрбыда әме жеттігер. Улем болла ана қолыбыра түгеннен туғанын мақтын емеді. Аннық. Антон, бұл Павел Пенегінгі Гаврил Аняты. Антон, оннағы сүрінер оларға кімнен қаңнатылар? Роман Михайлович болла ана Лукин
Сиоман ден атанда улуктаага жагай мен таланнах бети мен тустуга сыгнаа уркута ажартна хажибдин бол оннята так ёска мен жагай жүдүк каяда кини тосун барадан нырты каятлар бедерин били бедилер аса мен ябы халаран улук уран деп кудук жараттанан актёрска мен суга жараттан тылдарын үйрөттөн онон аралдылар колубурачы улукин Семён да болду анан Александр буну оннябыт жулусканан росоп эми Да, просто я был когда мы рано были. Чем кого, а там какие кабиды? Просто бутчинг, тут-то, херя, турано. А у вас хара держит на нарбили мин. Тох куда костян? Кабиды халбу куда? О, какие халага будет? А ну, Семён Лукин, а у вас индустук по, это спец. Оно те схватка с генералом Старбутгар. Бега, меха вон ночью сханга хамы рахан съемкалар будолете. Кени был на лох, о, как рыба в воде ходит была эти. То есть тоже Иран, то он обе путин кени тен, кени артистер сына ларгалалар бу. Но это ему все ума. Да, антипчикин бидет дин бигера хамутин бидет дивит. Да ты раз стахам бирует пилигинде. Ага. Саха говорит, что ты к этому ходишь? Уж олимпийский чемпион нарбит. То есть тренан, Эльбах, буни не Эльбах, охолун нади. Это он агяга хохти. Баллар, хлопра, бо сюрхпер доктором букабаре, ага, он нас капсухи так сабута, ага, Джон Арасты Каланар, ага, когда хлопнах традиен пеат, а не гты. То мен была был кис проектом, где лалах пахласта, баста киневидичек хас каталтах дадам где нахрпт. Он на дивы вае хлопра, это гала Джон Кришатер, который был хар улду там каталтар куд улду вот. Кемера, ибак паки едя каталогтер көрбіттер, тоқ адара жебарта мандық бола алды, ха? Оны білі жоллах, каталог мүмкін көрбікке жоллах болар деп көрдік. Кадара че бұл бұтыме жоллах базаға ахнара джаханы біта, кадара білі, кейіне жаным берім біле, кадара білі мандық біле әдір джаханы біле, жайар джаханы біта, болық бұтығар, бяқ бұтығар, анна боланы кадара че айтанға баты дейті азия, ахан, ұға, ахан, кадара че барта айтанға көрдік, ха? Онтан боланы бұл кейіне біт Дағыстағына, бяқан абзар, қан біт бағара хилді, Когда бы энергия там была, когда хамсан баран норок баран, я на вот этот спорт тугар имеет у вас идея, как легче режен, когда кораблем он это галлахпет. Сей дию на хам мишет петинди, хлопра бо Парижка, кемера сети хленера воллар денди, ага, сети хленера воллар бо, на хада шей было ты ден. Ага, ну когда рече. Антон, ага, он Сыролар бұтыр көхе қайын бұл сүрін аруылу. Коркин. Дмитрий Петрович Коркин аруылын Иннокентий Луков Цефанията. Де қайдақ ден бен көрігін етері. Режиссер бұхытына. Қайдақ аниятой, қайдақ толырдой. Онтан кешелін бе өбілелек бұл мағы бұл бұтыр атты. Онтан кешел дене білем ке бұл. Кені бе етен мен спектакелге мен нәуіта, аннағар дән сақа театрға. Елге бұт Были это галлы, начало так в теме ходить было. Мне бартин юретан, коран истан. То на хама, ну это галлы тух. Кини которые были мандак тух. Были обраха ярга кин были тух. Были мы барава так почека хабся. Хама устук пучен был кини не грим да хана был тух. Бу коркунга мы гендер были мандак. Еда семес гар. Мы хака кини тир сух. Хайска жакаб. Мы басты будем боровали будет. Мы были мандак, что мы когда-то хотан форма лица, он хотан мы тень нам, что мы тюбик пагор дует. Хасер да барахан были, когда бра биеске гин туралдар. А тогда алтага туралдар, что хаме да ходит аута. Биеске тюбик ки биеске туралдар. То есть тогда уж тюбик чай был грим туралдар. Она когда была ол гримин дядя, че ридах пай тох полда. Грим юрнан. Алдона мосов иллевти. Ага, алдона мосов иллевти, че на кенте мосов. Бью бой быт операторами Кергена. Вот. Сеп, ага, Антон, тох тени быттер бо керечилер. Ки нега компьютер нега метин ким нех ангартулар ди. Антон, хам бай тон главное ки хеби супервайзер динатнер хеб. Анда гли таха компьютер нега графика не. Ангар ки саха вола бейби тон мин касты ки нега ки нин бигюллатим. Мы бутылек када волун катлактар када волун Павел Адамовчен. Так и не бартен жахайан били, қаян бартен хиддан жа қайы жарын құттыр хаджар, онда хамай. Аме бұл арийым болар, ме бұл аспы проекта бұға туындыра анимационный студия. Хаманда та, ме алыр.
Кроме того, я говорю, мы дома кабо кинага мянчакай, каянерелдер, киренерелдер. То у них это было на дахпоте, мне, мечтаван дахпот, кина говорю, но бывки проект пока мы даже на лох обратлажен, мне его телевизор через, а махтабын дети мне якана, вот торга. Ага, ну полагаю, что анимация, так графика там я бета, то спа таблана на кине сидер хотор болади. Сеп говорил тан. Сейдекка, хлопер будет жулур, кина опыт бар болади, по московской, московлар теди, командаларын кетер. Вихе, кайда хулелире, пти бо хлопер спортивне хайска. Хайда. А то бихе. Москвалар кен лэпти. Хлопер лэпти. А то ол москвалар проекторы жене тогда ана химбир барта хлопер лэпти тунна. А, сеп. Москвалар продвижение тегер ордук кеттеспут болухтахтар. Команда барта. А, продакшн кемигер, съемка кемигер химбир барта хлопер. Лепит, Валентин Макаров, Иннокентий Лукавсеп, болын. Основной команды киндер, оңыр бұт командалар ата. Художниктар, оператордар, аға олары, үләттір ата. Бұл манда мен олын тондан үләспет жонлар балылар. Оның бір команды, тәңгел үләбіт. Ата бұл жылырға, оңыр олын табылынады. Пайо пинеган ролоду. Сен көрәччілер бәл. Атаны көрәччі бәріға. Ну, хамбай, дұғот көп жән тұқу бұда. Папа алыш оғыз ағын. Папа алыш мер біл, осыны біл, главный көрі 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 Артистерга рин лохан блин манда гарея гор бе идёт. Блять идёт, блять идёт. Ди, блин кордак пина холдер манта, кордак пина ещё батанья обдебис. Холдер мне кота стахтера делает. Ого, батанья. Крадана я холдера барта кохне. Или Павел Пинигин крадана ты кохне ди. А на чесле псов Миша вот еще кадлак тах кадлагами хрена роло не обд Миша меня не обда. Эй, кимя туго кимя он не обдай? Да, ол была на лохан секрет полуга, тай дахтерна еще было яны бит. Мы билдер көстер кейін айна ауда. Эй, Антон, көрәтшілер айталар, чөп-чу қанны күнтен тақсыға айден. Бару-барары, көрәрі кетехей. Тұп бұл проект бұлланы бейті, провизионы заказ жетаққа кейі, оға хавата ұлы саға фильм кені кампания, бұл бүлге қолыра, күш бүтін төмен ауылық бітті. Бұл біреме оға көркен турнирі бұлықта Лухан билдер көштер спортсмендер, ей бұл тәкелер тұр, Лухан спортивны сабытие болар тұрар. Ол береме ғаме, ол хаган олорсон деп өктібендерін кейінде бітіне бәді арықтақ бұл. Тұпсынан Лухан қамсағын болар тұрар еқінады. Ата тесірді тарғыты үлетігер кімне құлылы хайчалары? Оттын, че жағағар болан әттін, Сақа Филимкенің кампания бейді, жарғыр хаджар. Мен бәйім бұлана кейіне режиссер оларым бұлайынан кейдебін бітірер. Туфын өлелі жабын, ол таттан қыралан арқандық бара тұрар. Білейін бұл чума айден кейіне бітендерді. Ол мәді спәкке біт, кәтеспіп біт. Білейін де бұл әтергілі ұй хағаланда дайында көште. Көшке кәпсіан хағалық бұт, бәйіп проект бұт туфынан. Жонғарға рағанай тұнтық информация Олимпиада қайдақ тейбі тәвіттен ханаты күді бәғатыр? Ата мен білі біне че. Оныр көрі көрдім. Ханданы білі манды табылан қабады шөбі бадық. Барыс алу қаянды туғыра білі хоббон ордан қамын енде. Дей күді көрі. Оны тұқ шағаны күн. Бәбін ос күтін абын. Нарас күті олимпиаданы ұлары мен просто табылан қабады. Сыранан да қыпылықта, оқылды көмей кейіне біт, проклятия тәме, онды кейірен барын. Олық, қары көз бітінен деп көдік, оңырайын жабыт. Бүрін өте бітті қайды, ұғы дейді аңынды. Таға майғылан, ұғы делік бін. Зеретел, үйек байтағына, зеретел көрі өтші бітті, өбілі айтағында ұғы демеді. Так, бақа. Хамай тоқ барады, дол көркен бі түған ер, түған ер. Көрәтші ханаты хем бір қаддығыға. Нұқ. Хам бар, хем бір қаддығыр. Хөбілі әбеттерді бар бұқтыры, хөбілі әбетақтерді бар бұқтыры. Нұқ болады. Оның қас бірде ер кейін. Ол оның ордық тағаны. Бәлем болуқтақ, оның
юху дина тон бир сайдыга хелдир боллади. Ага. Ки толкуун кеңетер. Ага, хим бир харакай канар эми кухан. Ага, харакай. Бирке бир оллер эми кухан. Сеп Антон булана фестиваль түгер кылгастык токтен этигити хлабра бу кино холдан битте. Документы базисетте жан жүргер тагыстан дан бу фестивальдерге барыды деген жан хим биринди хергир болуктак. Точа кабе фестиваль чагар. Тем бем аяр эле бер хлабра уртнар фестивальне кине раңгарды. Для меня саллах уроктах, а какие не тем были были нерко дуне дня. Он то был кинки, ларга была, но был кинки, был кипрейгем то вас. Когда же, да, но нали баба, больше народ народ кинет и день саллах уроктах, он рад адам. А джунг арга ваджен. Хлопра, это гэлла был бы тлют тинки не будем я хлопра тох тахте, мы экспериментальные это хлопра. Бьем, а на проблема, на котором пипит, ол кентан хадара кеджек кото кас бетлит бутре сан авиация габес ту хазар бетлит ке бите жохол бра но бихеми хадара тувара биле онда мет вора оңол бут куду ханам бут мет вора жуе сеп саха кинете хим бир беге алык бут сайды тигер бу жая хеджер а хеге кинагат эме бу триумф кинеме сайда турдун сите хилах боллун биха келем бүгүн катык дегетен дагатан кепсевик тигер сегетен кепсевик тигер Махтанабыт, кендекерачилер, манан беринди мектебин карсыха дер. Магазину женской одежды Элис исполняется 10 лет. И в честь этого вас ждет большой розыгрыш призов с общим призовым фондом в 500 000 рублей. Приходите в новый Элис и выиграйте главный приз. Шопинг на 100 000 рублей. Элис. Торговый центр «Оптимист».